Ririya shyirahamwe Abagabo mu Gahinda, ririya shyirahamwe rihari, igihugu ntikizotera imbere nk'uko gishaka. Umugabo ni nk'umukomanda, umugabo ni nk'umukomanda mu rugo. Ekwe si nk'umukomanda, ariko ni umukomanda mu rugo adakoresha inkoho canke ibombe, mugabo umukomanda. Kandi n'igihugu gipanze neza bihera mu miryango. Urumva nimba dufise abagabo benshi, hari amakuru nasomye, nimba ariyo, avuga yuko ngo ryoba rimaze kwera mu gihugu cose, bisigura yuko hari abagabo benshi rero, hari abakomanda benshi mu gihugu badafise, donc badafise morale, canke naho batayobokwa, canke bafise ibibazo. Urumva ari igihugu cagira ingorane, ntikizotera imbere yuko vyategereza. Rero birya bintu abagabo, barya abagabo, numvise umuntu avuga yuko ngo abantu bifuza ko iryo shyirahamwe ngo rivaho. Niyo kweri, niba barose ibintu bakeneye barya abagabo, barya abagabo mu gahinda, hanyuma iryo shyirahamwe barifute. Kuko numva ishyirahamwe ryemewe n'amategeko yose, ntiwoza ngo gupfa gufuta. Mugabo nimba umuntu yashinze ishyirahamwe kugira ikarama ibintu bashobora kubimuha, nimba ari abagabo bakubitwa, nibareke gukubitwa, hanyuma igihugu kireke kugira abagabo bari mu gahinda. Igihugu kireke kugira abagabo bari mu gahinda, kubera abagabo n'abakomanda babaye benshi bari mu gahinda, ntikizotera imbere. Kubera mu rugo, je nk'ibyo maze kubona ngaha muri BMBC, mbonye umugabo n'umugore bazananye ngaha kutwitura ngo bagure inzu canke tuyubakire, nca mbona ko iyo contrat tuyironse, kuko umugabo n'umugore bafatanye mu nda baragura amazu, hagura imiduga, bakavuza abana, bakorora, bakarima, bagashinga amahinguriro, bigakunda. Umva rero, umugabo amaze kuja mu gahinda, umva uwo mugore afise komanda ari mu gahinda, abo bana afise komanda bari mu gahinda, ico genda gute? Mbega hoho abana bavutse ku bagabo mu gahinda bazokwitwa gute? Ko duhora tubabwira ko twebwe iyo ibyo umuntu akora muri kino gihe araba ibyo se na nyina bamwigishije, ibyo se yamwigishije. Nka twebwe abagabo, yarakubwiye ati: "Uzovuga uko, uzohagarara uko, uzokora uko, uzopanga ibi, ingwara uzozigera uko." So wawe none so wawe ari umugabo mu gahinda, wewe wumva ingufu zo kukwica ivyo niyo zikura he? Muba muhuriye he, ko usanga nyoko aba hariya, so akaba hariya? Rero iryo shyirahamwe, barya abanyenezo barya barishinze, baze barose ibyo basaba, bareke gukubitwa, bareke gucokorwa, hanyuma bareke kuba abagabo mu gahinda. Hanyuma abana babo, ni ukuvuga ko kubera kandi umenga ni ibintu vyo gufyina, ariko abagabo benshi bakwiye kuba atari abagabo mu gahinda, ari abakomanda baremesha ingo zabo, baremesha amakartier, baremesha ababanyi, baremesha imiryango yabo, kugira ngo n'abakomanda niho n'igihugu gishingiye muri famille. Igihugu si ibyo wumva ngo ministre, ngo gouverneur naka. Barya abantu ingo zitari stable, akazi k'umushikiranganji kaca kagora, acaguma yirukanga amasentare yamaho n'ibindi. Guverineri uza wumva ngo no munsi aho gutonda mu biro, ngo hari imiryango ngo yarayitemanye hariya, ngo agiye kuraba ngo abagabo mu gahinda, sivyo? Rero hari ibintu abantu bavuga umenga ni ibintu bisanzwe, mugabo vyerekana ko yuko ingorane muri communauté, vyerekana ko BMBC izoguma itazoguma ironka akazi, abantu benshi yubakira amazu, kubera abantu umugabo n'umugore batafatanye mu nda, umwe ari mu gahinda, ntibashobora gufatana mu nda ngo bagure inzu, bagure parcelle. Ivyo ni ibintu bikorwa n'imiryango aho abantu bafatanye mu nda. Bumvise ko abana bavutse ku bagabo mu gahinda bigoye kubakarasa, kuko uvutse kuri so wawe yatsinzwe urugamba, sibyo? Sinzi ko muvyumva. Uvutse kuri so wawe yari umugabo mu gahinda, uba uvutse kuri so yatsinzwe urugamba. Urumva biragoye kuzotsinda musanzwe muri ibi bintu vy'intambara n'ibindi. Bakuze so bakubwira ati: "Jewe natsinze intambara, natsinze." Nka kera bavuga ati: "Urya mwami yaratsinze umwami runaka." Were uvutse mu gihugu catsinze uwundi mwami, wavuka uzi ko nawe wavutse uzotsinda ico gihugu. Mwakura n'abana bo hakurya n'abino bazi yuko nimba uri nko muri Israeli, nk'Abafilisitiya n'Abanyamisiri, bazi ati: "Ihanga rikomeye ryatsinze intambara iheruka ni ririya." Rero umwana uvuka mw'ihanga ryatsinze, uvuka ufise amaraso yo gutsinda nawe intambara. Umva none uvutse kuri so wawe yatsinzwe intambara, wumva quelque part mu myaka iza tuzogira génération y'abantu bose batsinzwe, bakuze bihebuye, bavutse kuri base mu gahinda, badashobora kwiga ngo bamenye, bizogora ko bubaka ingogo zikomere, kuko urumva umwe wese atanga ico afise. So yo kwigisha ukuri kuzokubaka nawe byaramugoye. Urumva quelque part urabona ko hanyuma nk'impanuro ku bagabo, urumva ari igihe umugabo yagiye mu gahinda byamuvuyeko. Urumva nk'umugabo adakunda gukora, adakunda kuruha, hari igihe abiwe batamwizigira atubwira haja mu gahinda. Mugabo hariho n'abandi badamu bakunda gushira hasi abagabo babo, babageranya n'abandi bagabo, canke abadamu badakora nabo nyene bashaka byose ko basanga ngaho, badashobora no byose biratuma mu ngo haba agahinda. Rero umwe wese, twe nk'abakuze, tworaba icyo umwe wese yokosora, kuko biraboneka yuko mu myaka iza twebwe bazodukomokako ntibazoronka amazu menshi bubaka, kubera imiryango myinshi izoba iri mu gahinda, kandi imiryango irimwo abantu benshi bari mu gahinda nikora imigambi y'iterambere, n'igihugu gifise abantu benshi bari mu gahinda ntigikora imigambi y'iterambere. Murakoze. Iyo mubatse mwubake neza, hanyuma mugire aho muba mwubahwe. Ndabifurije kutaba mu ngo mu gahinda. Hanyuma nawe mwakoze kumpa kano kanya mukambaza ico kibazo ico ndaciyumvirako. Iyo ni point of view wanje. Urumva sinzi motivation zose uko zingana, keretse burya dusoma ku mbuga bandika, ariko niyumvira yuko ku nyungu y'igihugu abagabo boroswa ibyo basaba, hanyuma iryo shyirahamwe rikahava. Kuko wumvise ko uri umugabo mu gahinda ukabyara umuhungu wawe akavugira mu gahinda, n'umwuzukuru ashaka kuzovukira mu gahinda, hanyuma yuko umusoda atagira morale ntiyotsinda intambara. Abo bantu nta ma entreprise bazokora, ntibazorima, ntibazokorora. Urumva igihugu kizoca ingorane. Murakoze. Bantu mutaritura BMBC Group, muriko murahomba. BMBC Group ni ishyirahamwe rutura ryubaka rigaca rigurisha amazu. Kuva mu 2012 BMBC Group ririko rirubaka amazu mu gisagara ca Bujumbura, ibigwati vy'amazu meza cane, hafi uburari 1000. Umve tubahonje, BMBC Group iriko yubaka ibigwati vyagutse cane, usangamwo amazu amajana n'amajana. Aho ni muri quartier Miroir ya mbere, Diaspora City, Tenga na Gahahe, n'ayo ariko araduzwa mu matongo y'abantu. Abakiriya ba BMBC Group hanini n'abadiaspora. BMBC Group ifise amatongo akwije ibisabwa, wiguriye inzu yawe mu nyuma nta zuguruzuguru. BMBC Group ikubakiye inzu, ushobora kuriha cash canke buke buke, canke kw'idenira izomara imyaka 50. BMBC Group irubaka inzu igaca ishiramwo vyangombwa vyose, ukinjira umenga utashe muhira. BMBC Group yarazize kuzera inze. Umva akabirya kayo, yifitiye n'inganda zihingura ibikoresho bijejwe kubaka ayo mazu. Murashaka kubakisha amazu y'uburaro, amahinguriro, amahoteli, amashure, ibitaro n'izindi? Egere BMBC Group, ifise aba enjeniyere b'inzobere kandi bo ku rwego mpuzamakungu. BMBC Group muzoyimenyera ku mazu yakaka kandi akomeye cane, ku biciro vya mbere biri hasi mu Burundi.